Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sahibul hajat, Adinda Ham kance selapuq keluarge saq bereok-reok pelungguh tetiang niki hormati, cintai, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, para asatid, pemuka agama, pemuka masyarakat yang tiang hormati, tengiring bereok-reok syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring bereok-reok berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak-bapak, para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, eleq malem saq mangkin niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala takdiran pelungguh tetiang niki kumpul eleq taoq saq niki dalem rangke pelungguh tetiang niki tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala hadiri undangan tasyakuran. Sengaq nepi bile pelungguh tetiang niki sampun tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat saq berupe keturunan atau anak, tesunahan bagi pelungguh tetiang saq jari dengan toaq niki. Pertame, teazanan eleq kuing atau kentok saq kanan, kemudian teiqamatan eleq kentok atau kuing saq kiri. Sesampun nike, demen uwaq berusie atau berumur anak nike 7 jelo, atau 14 jelo, atau 21 jelo, tesunatan pelungguh tetiang niki saq jari dengan toaq niki. Pertame, yaq tepiaqan aran saq bagus. Kedue, yaq tecukur rambut atau ngoresan. Ketelu, yaq akikahan. Selapuq niki adalah tesunahan pelungguh tetiang saq jari dengan toaq niki yaq laksanaan. Alhamdulillah, eleq malem saq mangkin niki, adinda kami Ham tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala bedoe bije atau anak, sehingge eleq malem saq mangkin niki yaq tasyakuran, yaq cukur atau yaq ngoresan sekaligus akikah. Kemudian, ie kembe buq teperlu ngoresan, ie kembe buq tesunahan ngoresan nike. Sengaq selamen bebeaq nike eleq dalem tian inaq, ie bareng kance daraq. Buq daraq nike ie najis. Nah, ie laguq sanget isiq tesunahan pelungguh tetiang saq jari dengan toaq niki, yaq sediq kotoran saq araq eleq awak anak nike, terutame bulu nike. Tesunahan lah pelungguh tetiang saq jari dengan toaq niki, yaq korisen kanak nike. Yaq sediq kotoran-kotoran atau najis saq araq eleq awak atau saq araq eleq bulun nike, sengaq eleq dalem tian kanak nike ie bareng kance daraq. Nah, kemudian hakikat langan ngurisan nike, walaupun niki hukum ngurisan niki adalah sunah, kemudian pelungguh de tiang teadeqan teadat atau kebiasaan isiq para pendahulu, dengan toaq saq laeq nike. Lemun sunah niki, pertame demen toaq kuris kanak nike bean bau bulun selepuq, kemudian timbang bulun nike. Demen toaq timbang pire on keberat bulun nike atau pire gram, nah, ie lah yaq sedekahan seharge perak. Andin yaq soon, misal berat pire ejin perak soon, nah, niki tesedekahan ojok fakir miskin dalem bentuk kepeng. Pire ejin nike, nah, niki adalah sunah nike. Nah, kemudian tradisi atau kebiasaan saq tadeqan pelungguh de tiang isiq dengan toaq eleq dalem saq ngurisan nike. Biase nike ie araq bae anak kenari, kemudian araq beras kuning, araq rampi, terus araq gunting. Napi makne, napi kenen nike? Lisanul hal afsahu min lisanil maqal niki basen ulama. Nah, niki peringetan saq kedu pegawean atau perbuatan, ndeq kedu suare, ndeq kedu bahase. Nah, ie saq perlu pelungguh de tiang yaq renung, yaq indeng. Napi kenen buq naraq kembang atau rante, buq naraq beras kuning, araq gunting, araq aiq takaq jembung, eleq nari saq kodeq nike, eleq saat pelungguh de tiang saq ngurisan nike. Niki adalah adat, tradisi, kebiasaan saq tadeqan isiq para pendahulu. Ndeq sembarang para pendahulu pelungguh de tiang niki, yaq suruq pelungguh de tiang niki, yaq oloq kembang, yaq oloq beras kuning, yaq oloq aiq, lamun ndeq araq makne saq terkandung eleq dalem nike. Nah, nikilah saq perlu pelungguh de tiang yaq indeng, yaq keji saq jari dengan toaq nike. Artin kembang atau rampi nike adalah karena kanak niki sampun sugul ojok dunie niki, maka ie berhadepan kance berbagai macem warna-warni kehidupan. Ie pun lueq macem kembang rampi nike. Eleq dunie niki araq saq jari petani, araq jari pembisnis, araq jari pejabat, araq jari pengusahe, araq jari petani, araq jari pengarap, macem usahe eleq dunie niki. Niki simbol langan bunge rampi nike, kembang rampi nike ie simbol. Kemudian eleq derike araq beras kuning. Beras kuning nike simbol langan kehati-hatian. Onyaq-onyaq, apik-apik. Berembe pun tan yaq tetakdiran lemaq anak nike isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq wah beleq. Baik nike yaq tetakdiran jari pejabat, jari pembisnis, jari petani, jari pedagang, jari pengusahe, onyaq-onyaq, apik-apik. Niki peringetan langan beras kuning niki. Sengaq ie yaq naraq peketuanan, yaq naraq hisab lemaq eleq padang mahsyar. Berembe pun care, apapun gaweq, napi pun pangket, napi pun jabatan eleq dunie niki, selepuq nike yaq ente hisab, yaq ente ketuanan lemaq to padang mahsyar isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nike lah simbol langan beras kuning nike. Kemudian eleq derike araq gunting. Gunting niki simbol langan peringetan. Sai yaq tao peringet kanak nike saq pertame kali, Ndeq naraq lain adalah inaq amaq. Ye buq due mangan gunting niki, ye buq niniq peleng napi saq laluan tegunting. Artin saq jari amaq, saq jari inaq, saq jari bapaq, saq jari ibu, harus seia sekata, seiring sejalan eleq dalem saq peringet ajah anak jari. Ini engkadan len bapaq ensili, ibu ngilon, nah niki jalin bau leket. Harus empate, harus seiring sejalan. Simbol nike adalah mangan gunting nike. Ye kembe buq perlu maraq nike, buq perlu tetep nasehat, peringet nike. Mugi-mugi gamaq anak jari nike bersifat maraq aiq nike. Adin bau jari penyopoq pemersatu. Silaq indeng, geres, semen, kerikil, besi, napi jari pesopoq? Aiq jari pesopoq nike. Mudah-mudahan anak jari nike adin bau bae jari pendame, jari penyolah buat ie araq eleq kalangan keluarge saq begejuh, saq besiaq, saq ndeq sepaham. Adin bau gamaq anak jari nike yaq jari pendame, ye yaq jari akoran. Nike lah simbol langan aiq niki. Nah, niki lah kewajiban, tugas pelungguh de tiang saq jari dengan toaq niki. Nah, ye lah buq tradisi saq tadeqan tisiq dengan toaq atau kebiasaan saq tadeqan tisiq dengan toaq. Setiap ngurisan nike araq kembang rampe, araq beras kuning, araq gunting, araq aiq. Maraq baruq nike waq maknen. Nah, buq saq perlu yaq laksanaq makne-maknen saq baruq nike adalah pelungguh de tiang saq jari dengan toaq niki. Nah, kemudian eleq malem saq mangkin niki, adinda tiang ham ye akikahan endah anak maraq. Akikah nike pun hukum ye sunah muakkad. Sunah saq sanget teanjuran. Eleq pelungguh de tiang umat Islam napi bile bedoe bije atau anak. Napi kenen akikah nike? Asal katan akikah nike adalah aqqa. Aqqa nike artin memotong, tepel, memeleng, memotong, begorok, jamaq-jamaq secare bahase pelungguh de tiang niki. Nah, secare syariat, lamun nine sekeq bembeq siq akikahan, lamun mame due bembeq niki sunah. Laguq napi saq terkandung eleq baliq pelaksanaan akikah niki? Niki jari kewajiban pelungguh de tiang saq jari dengan toaq. Napi bile pelungguh de tiang akikahan anak maraq entan saq niki sampun tejalanin secare syariat, maka hakikat niki pelungguh de tiang harus yaq berusahe, yaq petoq, yaq potong sifat-sifat binatang saq araq eleq anak niki. Artin eleq koteq, eleq tedidik, eleq teajah, adin tetelangan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala sifat-sifat binatang saq araq eleq anak niki. Eleq antaren sifat-sifat binatang niki saq perlu pelungguh de tiang yaq pahami, yaq taoq sebagian kecil. Langan sifat binatang nike maraq minsang bembeq. Bembeq tepekadas. Bembeq nike ndeq taoq sai epeng. Saq taoq sai saq arep, sai saq tetepin mangan isiq bembeq saq teadas nike. Timaq dateng epeng saq mengadas nike, ie tueq bembeq nike. Sengaq ndeq kenal sai epeng nike sifat bembeq. Saq kenal sai saq arep, sai saq adas nike enggaq lalun kenal. Maraq nike masih, napi bile sifat binatang niki araq eleq pelungguh de tiang niki, enggaq saq pelungguh de tiang niki kenal saq jalan dateng rezeki niki. Saq tepiaq jari sebab-sebab isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iniq rezeki niki sebab dateng senine, iniq rezeki niki sebab dateng anak saq lalo merantau, iniq rezeki niki sebab dateng sahabat. Nah, laguq ndeq pedas eleq ati. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq mule jati ngepiqan rezeki. Berarti ie wah nike tekene sifat binatang. Ie lah saq perlu yaq tegorok, ie saq perlu yaq tesembelih. Aden tetep pedas Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq dalem rase kesadaran maupun ati keyakinan anak jarin nike. Nikilah sebab demen waq lahir kanak niki ojok dunie, ndeq neman kenal mbe amaq, mbe inaq, mbe pepuq, mbe semeton. Saq paling julu kance perkenalan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah makne buq ente sunahan, teazanan eleq kueng saq kanan atau tebangang eleq kueng saq kanan, gitu. Sendeq neman kenal segale sesuatu, aden saq paling julu yaq kenal isiq kanak nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq napi artin Allahu Akbar, Allahu Akbar? Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Artin selain isiq Allah nike, ie maha kecil. Mustahil saq maha besar niki yaq tediding isiq saq kodeq. Nah, niki adalah hakikat langan hakikat. Tugas pelungguh de tiang niki yaq perkenalan anak jari ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awwal wajibin 'alal insan ma'rifatul ilahi bistiqon. Niki basen ulama eleq dalem kitab Zubad. Awal pertame saq wajib bagi manusie niki adalah mengenal Allah dengan yakin. Niki awal pertame saq wajib bagi selapuq manusie niki harus tetu-tetu kenal Allah secare tetu-tetu yakin maraq nike. Sehingge ie tebilin dunie niki peketuanan pertame eleq dalem kubur, sai neneq, sai Allah Ta'ala. Nah, niki isiq penting mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge aru tebadaq maraq entan saniki, niki waq makne langan akikah niki. Akikah nike bahase kinayah, ie suruq pelungguh de tiang niki, yaq didik, yaq ajah anak jari, aden tetu-tetu kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq kelipek-lipek ujung-ujung pelungguh de tiang niki yaq temati doang. Segale sesuatu saq lalon andelan selain isiq Allah, ndeq naraq yaq tao bele pelungguh de tiang niki. Bahkan ie yaq jari peberat pelungguh de tiang niki. Mulain peberat pelungguh de tiang eleq waktu sekarat, tepeberat eleq dalem kubur, tepeberat eleq padang mahsyar, tepeberat eleq waktu liwat eleq siratal mustaqim. Selapuq-lapuq saq lalon andelan selain isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge ulama tasawuf bebase, "Man nazara syai'an wa lam yarallahu fihi fahuwa batil." Sai-sai saq pandang sesuatu, sai-sai saq serioqan napi pun lalon serioq nike, buq ndeq pedas Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq ati saq jari ciptaan napi saq lalon serioq nike, nike waq tekene sie-sie atau batil. Nah, sehingge perlu penting bagi pelungguh de tiang niki saq jari dengan toaq niki, yaq perkenalan ojok anak jari pelungguh de tiang niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tewajiban Pelungguh detiang niki yaq sembah setiap waktu niki. Jari berembe entan tiaq sembah lamun te ndeq kenal. Berembe entan tiaq inget lamun te ndeq kenal. Nah, nikilah merupakan bahasa-bahasa kinayah saq perlu pelungguh tetiang yaq perhatian saq jari dengan toaq. Eleq saat pelungguh tetiang araqan acara ngorisan maupun akekahan maraq entan saq niki. Mudah-mudahan napi saq tiang sampean niki tekican kemanfaatan dait keberkahan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk pelungguh detiang niki. Terima kasih atas segala perhatian. Tiang tunas ampura atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.